C'est en 2004. Ouais, tu vois, au niveau d'où? Dans le premier virage. Ah oui, oui, je vois, ouais. Franchement, magnifique. 2004. Il doit 2004, ouais. On dirait pas, hein. Ah, la vérité, parce qu'en fait, j'ai beaucoup de potes quand j'étais plus jeune, dans le 91, ouais. Ils sont en 1000G6R. Plutôt, ouais, 2004, 2003, ouais. Un petit peu avant ça. Tu vois, c'est pas les mêmes versions. C'est quoi, c'est double sortie ou c'est une sortie? Non, une seule sortie. Une seule sortie? Ligne haute. Ok. Amuse-toi bien, sois prudent. Bonne soirée.